Una tragedia aérea ha sacudido a la comunidad de La Yesca, Jalisco, luego de que una avioneta que supuestamente despegó de Los Mochis, Sinaloa, se estrellara y se incendiara el miércoles 15 de enero. El accidente ha dejado un saldo lamentable de 6 personas fallecidas, entre ellas 2 pilotos y 4 pasajeros. El accidente ocurrió en las inmediaciones del puente Camotlán, donde las labores de rescate aún continúan, enfrentándose a complicaciones debido al difícil acceso a la zona. Según informes iniciales, la avioneta ligera habría despegado de Puente de Camotlán y comenzó a presentar fallas mecánicas poco después de iniciar el vuelo, lo que llevó a que se precipitara a tierra en una zona de difícil acceso entre las comunidades de Los Amoles y Las Tinajas. Las autoridades locales, incluyendo personal de la Secretaría de Seguridad y Protección Ciudadana, bomberos de Nayarit y la Unidad Cóndor, están trabajando de manera coordinada en las labores de rescate, informó Isis Kin, PSN Noticias.